da sam gorivo potrošio. Pozdrav ljudi, evo mene na Rabu nakon duge pauze. Prvi put vidim ovo u životu, usput. Imao sam neku jako dugu pauzu, sam im upalo pluća, pa nisam ništa vozio mjesec i pol dana. Gledam možda da li ima neka linija za vozit Saharu, možda ovuda čak, pa to raskrčit. Što je Sahara on the Rocks donji dio Koma, a gledam došli sam samo na jedan brzi trail check ovih staza postojećih, samo da jednako ima što srušeno da to očistim ako se uopće izvučem kada do odavde. I tu dolje onda da bi se čak i dalo nešto napraviti onda tu i tu na normalan početak traila. Ovo izgleda sve čisto. Ne vidite ovo, imam opremu za malo ispiliti ako šta treba i to. Pa ćemo vidjeti na šta liči. A zapravo ne treba niš tu, ali ću samo malo proširiti ovaj kanal. Voda. Super. Evo me tu na spoju prema ovom Sahara on the Rocks gdje sam krenuo. Evo stable, sad ću njega raspiliti. Imam, sam rekao, uzeo sam neki veći ruksak. Imam jednu malu štilovku. Sad ćete vidjeti kako to pile. Ne znam ste kao vidjeli ovakvu štilovku. Rješava ove male stvari bez problema. Baš je kompaktna je. Ja ću nju isključila mi malo više goriva. Evo ga, par sekundi poslije, malo štilovka, sve riješilo, nema straha. Ako vam treba ova informacija gdje sam ju kupio, pitajte u komentarima. Dobre. Ovo mi je želja gepat od tamo do tu dolje, ima jedno 3-4 metra, ali ako se nešto fula ne bi bilo dobro baš. Tu mi je zapravo fora ova linija od gore prema Sturiću, pa sam samo to došao popraviti. Ne popraviti, nego zapravo otvoriti. Da sam gorivo potrošio. A i lanac mi je malo labav. Ništa. Idem provjeriti baš onu liniju što sam kopao malo prema one plaži Sturić. To je tamo susjedna plaža. Tu nema baš puno tog utabanog, nego onako više na divlje, ajmo reći. Ali eto, možda bude zabavno. Bar je lijepo zagledat, ako niš drugo. Niš, idemo onda, pokažem i to. Tu mi inače smo prije kampirali, nego roštiljali za 1. maj uvijek.
Znači ne mogu vjerovati, rose ima toliko da kao da je kiša padala doslovno. Ovo je loparski slab. Ovdje ćemo sad tu dolje. Možda uda. Opa. Dobra je oseka. Evo sad sam na plaži Sturić. Tu malo iznad završava. Sad ću se po njoj dignuti gore pa se onda spustiti. Uglavnom ovaj trail je zapravo iza gore zabavan. Ovo bi mogao biti neki da se tu radi enduro u sklopu kršne lige. Iako baš nije neki krš, bi mogao biti power stage za e-bike za gore. Evo mi gore, kogod je bio Lopar zna gdje je to. Da vidimo to šta je, kako izgleda da vidite. Meni je fora, kratko, ali je fora. Tu je jedino ovaj panj problem, jedan. I sad tu ovo što sam ja napravio, tu gore. Tu, i sad je tu problem malo ući u ovo, dobro. Nije prebrza staza jer nema toliko nagiba. Čak i ako se uopće ne koči, jednostavno bi trebala pedalirati cijelo vrijeme, opet to se ne može. Evo tu, ovo dalje, tu su one stepenice. Evo mene par dana nakon, napokon sam uspio dogovoriti džir sa gravel bajkom, odnosno Valentinom, da bi malo pokažikali front. Jutro se hladno za poludit, čak i na otoku mrazi poleđeno. Ne nadam se da će džir biti dobar, iako je sklisko sve i to, ali nema veze. Malo sporije i to je to. Mi čujemo se kad se nađem gore negdje sa njim. Evo me spust prvi s Valentinom. Evo vidite. On ovo zna sve ove trailove skroz. Ja sam se tu jednom spustio. Opa! Zajeba! Neka grana mi pogledala u facu, jebe i sunce. A, tu se šiba. Ej, to nisam znao. Šta da?
Šibenik, sad sam bio nedavno doli na utrci u Mišu i onda sam normalno pal. Da? I sad mi odvozio utrku. Pa čak nije problem to pa sad, zato bo taj kanjon, zapravo prođeš ga duboki, Da. ali meni ja sam poslije kanjona, znači kad sam to pasa, poslije ti gre staza dalje, ja sam naleti na kamen i... Ti se čano tukal? Palac me još boli, tu mi je drugi dan 6 broj veći. Vamo sam natuka. Ode mi Valentino. Opa. Opa. Evo ja recimo, niš ne znam uopće. Ovo su sad meni nepoznati putevi. Znači ni ko da odeš prema gori, Aha. mali vamo ko... Da, možeš zlati doli. Ispere doli, onda je skakaonica. O, tako. Živi stenje, znači niz skakaonicu. I poslije toga bi dole, ako se uspijem dogovoriti čovjekom s druge bande, sve se čini road gap. Nemoj zezat, boga mi. Da. Ha moramo, ne znam, moramo i tu prvo ako ti hoćeš, meni sve isto zapravo. Ja sam ipak sve. Verujem, da. Ova prva ti je najviše i gura. Aha, onda more, okej. To je to ili? Da, ide počinje, Aha. Aha, kužim. počinje do svih početka. Da, i to je račvanje. Da, i onda će biti punac stigu gore na temelju bicikla. To je predvidljivije nego ovo. Puno. Da. Ovo, gdje se dođe transfer gori, Aha. a mi gremo sad do dek. Dobro. Ovdje je već recimo ono, ako ga mi hoćeš malo stisnu, stvore sve do dek, ne ono. Opa. I onda počinje.
Ujebote! Skoro nis poginul. Ja sam izbjegnuo to nu po sredini pa sam skoro pokupio u drugu. Da. Ko da je kiša. Da. Zakon. Odluka je pala, demokratski. Da. Meni je baš super, ovo je takav i Franjo. On je Franjo na često. A ti voziš, a ja ću se prova pratiti. Da, i to je to. Nema njača sa tebi popova tu kaj idemo pojka, nemam pojma. Možemo se okrenuti, gremo u den doli samo. Dobro. Okej. Da, kužim. Da, fora. Opet bi bila skakaonica, je? Malo lepić, lagani Aha, za dole. I preskočiš preko ovoga puta. Ovoga dole onda na kraju roadgap. Zakon. Roadgap ili livo u bend i livo u bend. Kao chicken. Da. Evo imam Tour de Califrant. Tu baš ne bi bilo zanimljivo da rokneš doli. Onda ne bi bilo zanimljivo da padeš doli. Da, Ajme meni. Ne gledaj desno. desno doli strmo. Dobro. Dobro. Znači, strmo desno, malo odmah ako padne da ga ne pogazim. Dobro, okej, čak. Između ovih dva stupa je idealno. I road gap. I vamo dole. Ujebote. Rampage. Da. Čekaj, ali ovo čistiš ili odrači? To sam ono, izevno. Viš, vidimo se, aj pomalo. Aj, ako se izgubim ću te zvati. Evo, stavili smo Valentina, odnosno on nas ostavio. Ja sam se tu vratio probati ovaj jedan trail još tu, na povratku prema doma odvoziti. Pa kaj sam se kraju skljuka.
Pa ne možeš vjerovat. Pa jebote, ovo tu ko led. A bajk je valjda dobar. Nema grovotine. Pa ne mogu vjerovat. I jurim doma dok sam topala. Imam realno dosta još do doma. Ki 20 minuta sigurno. Evo me tu. Par minuta nakon pada. Da stane tu bar na sunce da vidim jesam živ i koliko sam živ. Šao, krenuo mi se. Što mi ruka boli. Čak je moglo biti gore. To ćemo malo pokidat. Koljeno sad se neću skidat tu. Ipak sam na cesti. Koljeno me, znači boli me lijeva ruka. I desno koljeno tu. Dobro da sam imao štitnike danas, natukao sam i buk. Idemo dalje. Nakon malo odmora u Zagrebu, grma i ove nove linije tamo po 13. praseta, tamo u Jama Bojci što su radili. Uglavnom to bi bilo to. Vidimo se.